Syalom, horas ma di hita saluhutna. Di hamu angka damang dohot dainang, manang di dia pe hamu maringanan, tangiangnami tongtong ma hamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhanta Jesus Kristus. Andorang so taparade hata ni Tuhanta, jumolo ma hita martangiang. Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Hata ni Tuhanta na gabe jamita di partangianganta, na laos epistel di Minggu Judika di tanggal 6 April 2025. I ma hata ni Tuhanta na tarsurat di buku Psalmen bindu 126 ayat 1 ro di ayat 6. Topik ni Minggu, nunga sesa angka dosam, dosamu telah diampuni. Hujaha ma di hita, songon on ma didok hata ni Tuhanta. Ende Hananangkok. Di na mulak tinogihon ni Jahowa angka na tarbuang sian Sion, doshon halak na marnipi do hita. Gok parengkelon ma uju i pamanganta, jala marolopolop dilanta. Martaringot ma uju i di tongatonga ni angka parbegu, godang ma na binahen ni Jahowa tu nasida. Godang ma tongon na binahen ni Jahowa tu hita, jadi marhilas ni roha ma hita. Sai togihon ma mulak ale Jahowa angka na tarbuang sian hami, songon angka sunge di tano tu kandangsina. Angka na mariluilu laho manabur, marolopolop do sogot laho manggotil. Mardalandalan pe ibana huhut tangis pausungusung boni sisaburhononhon, ro do ibana sogot, marolopolop mangusung angka tibalanna. I ma hata ni Tuhanta. Hamu angka dongan sahaporseaon, sai hira na marnipi do dihilala na deba haruruar ni bangso i sian habuangan Babel uju i. Boasa didok sai songon na marnipi? Ala mansai dao sian na piningkiran nasida na masa i. Ai hira na so mungkin be haruar nasida sian habuangan i didok rohana, dibahen gogo ni na manaban nasida i. Impossible, i ma rupani molo di hata Inggris didok, ndang mungkin i. I ma didok rohanasida. Alai ndang adong na so mungkin di Jahowa. I ma na terjadi. Jadi sai songon na marnipi ma dihilala rohanasida na masa i. Hea do hita marnipi kan, di nipinta i na so mungkin boi do gabe mungkin ate. Misalna dilele binatang buas ma hita pas di tingki na marnipi i, ala ni biarta marlojong ma hita sagogogogona. Di nipinta i boi do hita marlojong sai songon kecepatan ni mobil rupani sai hira na 200 kilometer per jam. Akhirna gabe malua ma hita sian kejaran ni binatang buas i. Dung i tarsunggul ma hita, sadar ma hita, nipi do hape na masa i, gabe ninta ma rupani. Hea do hamu mangalami na songon i tahe? Hurang lobi songon i ma pangkilalaan ni bangso i di na haruar i nasida sian habuangan i tinogihon ni Jahowa. Sasintongna ndang holan bangso Israel na hea mangalami sisongon i di ngoluna. Hita pe ra, hea do taalami na songon i di ngolunta. Sai songon na marnipi do tahilala angka na masa i. Di luar ni kemampuanta do tahilala angka na masa i. Ndang tardodo pingkiran, alai terjadi di ngolunta. Dipambahen Debata angka halongangan di ngolunta. Godang ma tahe na binahen ni Jahowa di ngolunta. Hinorhon ni i ndang tagamon so marhilas ni roha hita disi. Dos songon bangso i, tung godang do na binahen ni Jahowa tu nasida. Siala ni i ndang tagamon so marhilas ni roha nasida disi. Godang ma tongon na binahen ni Jahowa tu hita, jadi marhilas ni roha ma hita. I ma panghatindanghonon ni bangso i rupani songon na tajaha di ayat 3 i. Antong molo songon i, aha ma na patut dohononta, jala aha ma na patut ulaonta hombar tu na tarsurat di bagasan turpuk on? Tontu angka amang dohot hamu inang, na parjolo na naeng dohononna tu hita marhite turpuk on, sai tongtong ma hita marpanghirimon di ngolu on, atik pe ingkon bolusonta do angka na maol, jala daionta angka na paet. Tongtong ma hita berpengharapan. Songon judul ni psalmen on, molo di hata Indonesia, berpengharapan di tengah-tengah penderitaan. Memang ndang mura mangulahon i, tidak semudah mengucapkannya. Ai na jotjot masa justru tu pandelean do molo ro sitaonon dohot angka hamaolon ate. Atik pe didok donganna tu ibana, hotang binebebebe, bonang pinulospulos, unang ho mandele, ai godang do tudostudos, ninna rupani, mamintor do didok do di bagasan rohana, na so ho do da, ninna rupani. Boasa ingkon marpanghirimon hita di tongatonga ni angka sitaonon i? Tontu ala tahaporseai mangula do Tuhanta di angka na masa na taadopi i. Jala parsiboto do Tuhanta i di angka na tabolus i. Tontu molo sipangantoi do Tuhanta di angka na taadopi i, ingkon porsea do hita, sai na patupaon ni Tuhan i do na dumenggan di hita. Lobi sian i tahe, patupaonna do angka tanda halongangan na so tardudu pingkiranta. Songon i do halak na marpanghirimon, boi diida mata air di balik air mata ate. Halak na marpanghirimon i ingkon barani ibana mandok sengsara membawa nikmat. Ia so i ingkon barani ibana mandok habis gelap terbitlah terang. Jadi ndang torus golap ate. Suatu saat di sada tingki ro do na tiur. Songon ende i do i, habis hujan tampak pelangi. Ia so i dohonon ma songon na nidokna di bagasan turpuk on, angka na mariluilu laho manabur, marolopolop do sogot laho manggotil. Mardalandalan pe ibana huhut tangis pausungusung boni sisaburhononhon, ro do ibana sogot marolopolop mangusung angka tibalanna. Songon i ma rupani ngolu ni angka na marpanghirimon i. Awalnya dia mariluilu, awalnya dia tangis, alai di tingkina marolopolop do ibana. Manang dohonon ma songon nidok ni peribahasa i, berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Lapatanna marputar do ngolu on ate, songon roda ni padati i. Ndang hita na pahosing ngolu on, ngolunta on, Tuhanta i do na pahosingkonsa. Asal ma olo hita diubahkan, dipahosing. Jangankan mengubah ngolunta, manesa dosanta pe rade do Tuhan i. Nunga sesa dosa mardame ma ho muli, da ninna do tu boruboru pardosa i, i ma na gabe evangelium di Minggu Judika on, di Lukas 7 ayat 41 ro di ayat 50 i. I ma na parjolo. Na paduahon, tongtong ma hita marhilas ni roha, bersukacita. Molo didok tongtong, senantiasa, berarti di sude keadaan ate. Ndang holan di tingki dapotan, ndang holan di tingki maruntung, ndang holan di tingki gajian manang di tingki panen. Ai molo holan di tingki sisongon i do marhilas ni roha, sude do boi patupahon i. Angka na so hea tu gareja dohot tu partangiangan pe diboto do patupahon sisongon i. Alai atik pe ndang dapotan, atik pe ndang maruntung, atik pe ndang songon na di roha i hasil ni na taula i, hot ma las ni rohanta, hot ma las ni rohana. Lapatanna las ni rohanta i unang ma ala ni angka i ate. Alai molo las pe rohanta tung ala ni Tuhan i ma. Jala taingot ma, las ni roha sisongon i do na manongtong. Anggo las ni roha ala ni an dohot ala ni on do, ndang manongtong i, sementara do i, sesaat do i. Ai angka an dohot angka on na tadok i, adong do tingki ni adong, jala adong tingkina ndang adong ate. I do kan? Nda sipata do hita marhepeng, sipata ndang marhepeng. Sipata do beken, alai tongkin nai olo do laos boke ate. Sipata do keren, alai olo do sipata kere. Pokokna marsipata-sipata do i sude. Unang di tingki adong abang sayang ate. Molo so adong gabe abang aha. Di tingki balga setoran i, molo angka dongan supir rupani, mamintor naeng dibaen do susu inumon ni amanta i. Alai holan dangir, mamintor mangido mulak do tu Toba. Holan otik dilehon amanta i tu inanta i, mamintor gasa-gasaon do. jala sai songon petir suarana. Alai holan godang dijalo, lambok ma suara on. Sai songon suara ni na markoor, adong halus kasarna rupani. Jadi bangso Israel pe disosoi do asa unang marlas ni roha nasida holan di tingki dipalua Debata nasida sian habuangan Babel i. Unang di holan disi antong nasida mengkel ate, martata didok. Manongtong ma las ni roha nasida, manang na songon dia jala manang di dia pe nasida maringanan. Tontu na patoluhon, na naeng dohononna tu hita marhite turpuk on, sidok mauliate ma di ngolu on, senantiasa mengucap syukur. Bangso Israel patut do nasida mandok mauliate tu Jahowa. Aha dasarna? Tontu na parjolo, nunga diluluhon Jahowa bangso i. Tuhan telah memberi keadilan kepada umat Israel. Songon goar ni minggunta i ate, Minggu Judika. Ba na paduahon, nunga dipatupa Debata angka halongangan di ngolu ni bangso i. Godang angka na so niantusan nasida terjadi di ngolu nasida. Godang na binahen ni Jahowa tu bangso i, ia salah satuna i ma di na boi nasida haruar sian habuangan Babel i. Molo so Jahowa na paruarhon nasida sian i, hira na so mungkin do boi nasida malua sian angka parhatobanan i sudena. Alani patut do nasida mandok mauliate. Ba patoluhon, mandok mauliate bangso i ala tongtong dipasupasu, didongani, jala diparmudumudu nasida di sude pardalanan ni ngoluna. Suang songon i do nang hita na mangolu nuaeng. Ndang adong alasanta so mandok mauliate tu Tuhan i. Jala mansai godang sihamauliatehononta ate tu Ibana. Lomo do roha ni Debata mamereng angka jolma na mamboto mandok mauliate. Jala sebalikna do, diuhum Debata do angka na so mamboto mandok mauliate. Contohna rupani, songon bangso Israel i na so umboto mandok mauliate tu Tuhan i di angka basabasa na pinatupa ni Tuhan i di ngolu nasida. Jangan-jangan hadadabu nasida tu habuangan i boi sajo do i salah satu akibat na so diboto bangso i mandok mauliate tu Tuhan i. Alani sidok mauliate ma hita di ngolu on. Ingkon hatindangkononta do mansai bahat na berjasa di ngolunta on. Banyak orang-orang yang menjadi pahlawan yang berjasa dalam hidup kita. Boi do i orang tuana, boi do i rupani donganna, boi do i angka jolma na asing. Na pasti godang na berjasa di ngolunta on. Alai unang lupa hita, salah satu na berjasa i, i ma Tuhanta i. Siala ni i, tadok ma mauliate tu Tuhan i. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan, di hataM na hubege hami, pasupasu ma i, jala paurathon di bagasan rohanami be, asa diparbuehon hataMi parbue na denggan, parbue na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen.